Allah. Apabilo tibo ajal seseorang, mukasuik apabilo tibo waktu mati seseorang, sadatiak wanyo ndak bisa mintak lambek, sadatiak pulo wanyo ndak bisa mintak capek. Artinyo apa? Artinyo, melalui Quran iko Allah maingekkan kapado kito bahwa sedang dima dan sedang manga juo, tetap kito siap untuak innalillahi wa inna ilaihi. Dek awak di kampuang ko ndak asiang lagi. Kalau masalah kamatian, lah banyak awak mancaliak urang mati. Tapi banyak awak nan lai mancaliak urang mati, tapi ndak pernah mangana kok awak mati. Caliak urang mati lai acok urang ko acok. Bahkan maningga urang lai tibo juo sinanyo. Tapi awak sarik nah mangananyo kok awak nan mati, tabujua tangah umah. Urang lah mati ko ganjia lo pulo di rumah, ndak ado disasapo ke awak tu. Tibo rumahnyo aniang aja lancu. Kalau payo ka mabok umah, naiaklah tuanku, minum dulu, cek. Kalau urang mati, aniang. Tibo sinanyo aniang aja. Artinyo manunjuakan ka awak, apabilo urang tu lah mati, ndak ado apo-aponyo lai, ndak ado bisa manga-mangapo. Nah, kini, sabalun kamatian itu datang, sabalun kamatian tu tibo, awak pastikan dulu, dunsanak, eh. Awak pastikan diri awak ko lah terwujud sebagai hamba Allah yang sebenarnya. Alah ado ne nan mati tu bukan abih pakaro. Ado, alah mati wak lah abih carito tu. Ndak ado abih carito tu doh, ni, ni. Uni Tini, apo nan Uni caliak ko aia ambiak nah lah. Ha, iko dia caliak tadi. Tuanku baa kok tigo nah aia dah, itu nan dipikia ne. Awak ciek nyungku tigo aia dapek. Ara. Tu kaji tu ko. Mati bukan abis perkara. Mati mulai berperkara. Tu kaji. Urang kalau mati, mulai pakaro baru tu. Ndak abih ke pakaro tu lah. Kan masih ingek awak ndak, baru mati, tujuah langkah awak ditinggakan oleh urang banyak, tibo malaikat mananyo. Nan ditanyo malaikat, "Man rabbuka?" Ndak KTP tu lah. Ndak suntik vaksin ditanyo tu lah. Lai bavaksin kau, ndak ado tu lah. Tapi siapa Tuhan engkau? Nan kaduo, "Man nabiyuka?" Nan katigo, "Ma imamuka?" Nan kaampek, "Ma kiblatuka?" Nan kalimo, "Ma akhuka?" Tu tanyo tu. Nan partamo, sia Tuhan, nan kaduo, sia Nabi, nan katigo, sia imam, nan kaampek, sia kama kiblat, nan kalimo, sia sudaro engkau. Nah, subalun kamatian itu tibo, jak kini lah wak siapkan, kenal awak andaknyo dengan la ilaha, la kalimah syariat tubuah pado kito af'al dek Allah. Artinyo tubuah awak ko af'al Tuhan ko jo. Awak kan batubuah dak jo, eh? Karajo Allah ko. Ilaha kalimah tarikaik. Illa kalimah hakikaik. Allah kalimah di la ilaha illallah. Manggeleang awak dek e ka suok Tuanku, maindakkan alam ini. Maangguak awak ka kida Tuanku, manyatokan yang wujud hanyo zikia namo tu, Ncu, zikir napi isbat. Zikir mah itu? Napi artinyo indak. Manapian ko maindakan. Maisbatkan tu manyatokan atau maiyoan, Isam. Diindakan alam ini, diiyoan Allah. Tu mangko manggeleang, eh. Oh, tibo lo paja katulahan. Nampak awak bajikia manggeleang-geleang, nan dikecek dek bid'ah. Tu bid'ah, Nabi ndak mambuek. Ndak masalah Nabi mambuek kaji wado. Masalah zikir itu manggeliang tando indak, maangguak tando. Ha, itu kaji. Oh, lah tibo lo, anu ndak ado tu doh, manggeliang-geliang tu. Wang den ndak tantu diang sabananyo. Kok tantu diang kaji ko, mungkin wang ndak bagecek model tu. Di hakikaik manggeliang tu apo tu? Indak. Hakikaik maangguak? Iyo, a nan digeliangan, a nan diiyoan, ka model tu kaji e. Nan diindakan tu sagalo nan banyak ko. Langik, bumi, araih, kurisi, luah, kalam, sagalo nan ado ko, ha? Pado lahiriah e. Pado lahiriah ko, pado rupo e, pado bantuak e, iyo ado. Pi pado hakikaik subana, hakikaik ko nan iyo bana e, indak ado. Ha, cubolah batanyo ambo, sia nan sabana ado? Allah. Kalau awak ko lai ado kan? Lai, tapi sabana e awak ado apo rupo ado? Ha, tu kaji awak tu jo. Awak ko rupo ado ndak iyo? Jan kecek awak iyo bana ado. Kalau iyo bana ado, awak punyo anak, awak punyo laki, awak punyo tanah, awak punyo, bacakak sudah lai. Paniang di dunia komunisam, sabab sorolah awak punyo. Baa ndak pai awak ungku jo uni ziarah bisuak, umah awak jo sia tingga. Umah e tingga, lah ado salamo ko urang kailangan umah tingga. Bara kilo ameh awak. Kadang-kadang dek incunyo dek ameh e gadang ko tingga. Ah, di paok e ndak talok lo ameh tu dek e doh. Nah, tapaso ditingga nan jadi buah tungku ameh tu lai. Ah, ndak muah ningga rumah lai. Baa nak pai mangaji, ameh awak baa. Nyo umah e sabuik e. Umah e, anu, umah e tingga jo umah awak jo sia. Nah, di awak nangko, awak kalau pai wak ziarah, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil." Nan pai jo nan tingga sarahan ka Allah. Ambo parandai tu, ah, kama-kama e bobok je anak ambo sarolah e kosong di umah e. Nah, dulu amuah urang maliang naiak dah. Kok ndak kurisi ge ado nan ka dimaliang e. Dijujuang e kurisi tu ciek dah. Tepi ge ado, kurisi ado. Ah, lin ado di tomah tu e. Kunci-kunci roda oto ado tomah lah. Iyo, tapi ambo ndak ado mamikian itu doh, Nisam. Ambo kalau pai, ambo kok Tu nan awak pikian tu nyo. Ndak ado awak pikian, oh, baa masalah umah tingga, baa masalah iko bagana begitu, ndak. Nah, kito kambali ka kaji baliak. Ah, kaji tadi tu permasalahannya, apobilo tibo wakatu innalillahi wa inna ilaihi, kini subalun nan mampunyo datang manjapuik, sabalun nan mananam datang mancabuik, ah, wak siapkan dulu amal soleh. Kalau takana je nyeh nan ka dibao ka akhirat tu amal saliah. Sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji, sadakah, babagai. Alah jaleh awak je tu nan ka dibao ka akhirat tu. Cuma kadang-kadang awak lupo. Kecek awak umua lai ka panjang. Kecek awak, awak mudo lai ndak baa je doh. Kiro kadang-kadang nan mudo tu dulu dijapuik dek malaikat. Kadang-kadang nan mudo tu dulu puduik, nan puduik tu dulu maningga. Cek awak ndak baa doh. Oh, mudo lai, badan kuaik lai, tubuah kuaik lai, ndak ka baa cek awak doh. Ndak disangko-sangko je doh. Tibo malaikat mauik nan tuo-tuo ko ndak dipadia je dek malaikaiknyo. Ko lah tuo, ha, padia je. Andeh ko gaya. Ah, si Pia dijapuik e. Si Pia tu mudo bana baru, amang andeh ko gaya dek aku nyo. Bisuak ndeh, eloan kaki ndeh ko ka ulaan bisuak. Kok sakik gai, pado nyo gah ko hukum ndeh ah. Kini awak lah lamah, atun ka tibo ndak ka tambah kuaik tu doh. Ah. Bisuak andeh ambo naiak ka ateh ojek, tanang lah andeh. Kalau bajalan urang bisuak ya, ambo naiak andeh ka ateh ojek, tanang andeh. Sampai kue andeh lakaian baju pagi, asal bulek jan angkuik lah bisuak. Ah, dinaiak lo ka ateh ojek bisuak. Eh? Iyo, bisuak ndak tadadiang tu lo lai. Oh. Ah, ado kawan, yo, pailah pagi, beko ndak panuah lo oto awak ko lah banyak nan manulak. SMA lah jaleh ndak ka pai tu lo nyo ka jadi nak ragu. Kalau si Nopa cek yo pai tadi. Si Nopa cek pai, SMA ko lai, SMA ko lai lo pai cek ya. Ni sebab lo ndak pinjol dapek izin yang pulai. SMA nyo ka jadi nak dago, beko tu sapo eh. Adiak eh. SMA baa kok ndak pai bisuak tu? Dek nyo kanai daro tu. Ah, ko baga ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, 13 ko. Sia tu 14. Lah, ulang liak. Dek, untuak itu, yo cak sampik-sampik tu, lapang-lapang rugi awak deh. Ah, sampai bisuak ado oto banyak, oto nan ka kosong. Ah, awak ampianyo ni tini tagak deh, ombiang amuahnyo ko. Jalan tim. Doa kena doa iduik awak nyo naik sini. Yo. Bapak Ibu kaum muslimin di mano sajo barado yang ambo hormati, ah, ulang baliak kaji doa. Jadi, kalau untuak mati, ah, kaji ko. Sumbayang babaok mati ndak? Puaso, zakat, naiak haji ndak? Nan dibaok mati tu kaji nan tasimpan di dado. Sumbayang tu ngku untuak di dunia. Puaso, zakat, naiak haji tu untuak di dunia tu nyo pahalo e kok lai diagiah dek Allah Taala. Nan ka dibaok mati kaji, yaitunyo paham nan sapinjik nan ditanam guru di dado. Di ndak asing doh bagi kito nan bakaji tarekat ko, satiok taun manjalang makam Inyiak Syekh Burhanuddin. Karano apa? Karano kito baguru jo liau. Karano kito mangarajoan amal saliah nan ditinggakan baliau, nan ditinggakan Inyiak Syekh Burhanuddin. Inyiak Syekh Burhanuddin batarikek Satari, tunggu iya, kito juo tarikek Satari. Dari ma diambiak ko? Dari Syekh Abdul Rauf Singkil. Lah pai lo awak ka Singkil. Bisuak ko awak ka Aceh baliak, baliak di Makkah. Baliak di Makkah bulan 3, langsuang puaso. Puaso bulan 4, bulan 5 rayo. Bulan 6, ah, bulan 7 ko awak ka Aceh lai. Ndak ado buliah ndak pai, aruih pai sarolah tu deh. Iyo, baliak. Iyo tu, anu lo tu leh, masalah niaik pulang di Makkah lo leh ko, ah. Pulang di Makkah awak ka Aceh, Nisam tu untuang cegak cucu e. Ha, nyo cucu e ko nyo nan maambek Nisam ko. Kalau inyo sakik di Kayen aja, nyo nan cucu e ko baa caro ko. Ah, lah. Dek, kini lah jelas dek kito. Apo permasalahan itu tangku? Nan ka dibawo bisuak lai. Tibo awak di makam, urang ribuik, dikecek urang awak mamintak ka pakubuan, dikecek urang awak manyambah pusaro, dikecek urang awak mamintak ka urang mati. Ah, ko dipelokan. Kalau ado urang mangecek awak mamintak ka pakubuan, jan dipadianyo ni, Sam. Eloan lidah itu kalua. Ah, baru jaga ni mangecek tu. Ambiak lidah, eh. Lidah urang tu ambiak, cabuik tu. Ayo, suak ngango-ngango, eh, gawe dah. Pado jan murah je malatui lidah tu mangecek. Dikecek ni awak manyambah pakubuan. Dikecek ni awak mamintak ka pusaro. Dikecek ni bid'ah jo haram. Perlu Nabi manyuruahan, "Man zaral ulama faqad zarani." Barang siapo yang bakunjuang kapado gurunya, barang siapo yang bakunjuang ka ulamanya, samo jo bakunjuang ka aku tu mah, kato Nabi. Ah, die pulo bakecekan haram. Alah, ndak jadi dunsanak pe je lah, nak. Sabanyak tu abih pitih sagalo macam, bagana bagini bagitu je. Akhirnya, ndak ado urang bailmu, ndak ado berkah. Lai mangaji, lai sambayang, lai puaso, pi duit ndak berkah. Ilmunyo ndak berkah, susah panjang je, masalah demi masalah takkan pernah putus. Kenapa? Berkah ilmu Islamnya tidak ada. Urang yang berkah tu baa tu? Urang nan dapek barakaik ilmu tu sangenek tapi tapakai dek e, tek. Takajoan dek e, ah, tu barakaik ilmu namonyo tu. Ko lai banyak ilmu, eh. Lah baliak di Makkah, lah baliak di haji, lah sumbayang 40, kaulaan tujuah kali sumbayang 40, eh. Tapi ndak jo doh bakaelokan badunsanak. Ndak amuah mambayia utang, ndak amuah bakasapoan, malawan ka induak jo ka suami. Karena amal saliah sasambuah tu nah, kalau arah tu kalikaik, ndak diterima oleh Allah, ditolak oleh Allah. Kenapa? Anda tidak barasiah. Kalau manusia mode tu tipe, sumbayang je lah, puaso je lah, haji je lah, basadakah je lah, sumbayang 40 je lah. Tapi, kalau hatinyo ndak bisa manarimo sagalo nan datangan Allah dengan sabar, mako iduik susah. Urang nan sanang iduik tu baa tu lo? Urang nan sanang iduik ko pandai manarimo suko apo nan datangkan Allah. Tu nan sanang iduik urang. Cubolah ambo tanyo, kalau sakik awak, sia manyakikan tu? Urang manyakikan tu? Allah manyakikan apo urang? Allah, tarimo lah elok. Kok bansaik awak, sia mambansaikan? Allah, tarimo lah. Tak paralu baupek-upek nah dah, nak manyonyongiang nah ka ateh langik dah. Oh, ndak sakik nyonyongiang ka ateh langik eh. Alah, paniang lo malaikat kama ka dicaliakan muko. Yo, paniang lo malaikat tu caliak urang manyongiang tu. Ha, tu nyo baranak jo tigo saminggu, baranak jo, baranak jo, tu nyo baupek jo. Ha, minantu den ndak ado sabagai alah di ko doh. Sabagai alah tu lah baranak deh tu, ndak sabagai alah namo tu. Kok ndak sabagai alah, baa kok bisa baranak deh. Kadang si rawa aja tinggalnyo baranak jo deh lai. Uni ado-ado. Lamo takana di Uncu. Uncu lamo takana dek. Ndak ado pulang-pulang pulai tu di koro, si rawa je tagantuang je manganduang juo bini dek. Ah, manga pandai mangaletang si rawa. Ah, mang liak. Ah, tu bantuak eh. Dek ah, Uncu manggigig-gigig, Uncu. Ah. Ayo. Hanyo kecek nan pulai ndak ado manga-manga. Nak minantu den ndak sabagai alah dek kau doh, ndak ado cek alah dek doh. Bara ado cek alah sabanyak tu untuang eh, baranak deh, sagalo macam deh. Ha, lah Uncu, ulang baliak Uncu kaji awak eh. Lah tu jan galak, Uncu galak, tapi samo jo manangih. Jo galak, tapi batua kalua lah. Tu aia tu manyambuik kalua. Ah, dia tu. Bila salasai tu Tuangku, lalu lai. Nah, persiapan untuak mati. Anak kito siapkan Tuangku. Nan partamo sakali, barasian diri dari doso. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Sagalo doso-doso, doso lahia, doso batin, doso besar, doso kecil, nan tasingajo, indak tasingajo. Ah, baa tu lai. Nan zahir, nan batin, nampak, nan nampak, singajo, nan singajo, gadang jo ketek, minta ampun ka Allah. Bilo bisa awak minta ampun tu, ka tu iduik kanyo. Lah mati bisa tobaik lai. Innallaha la yuqbalu taubatan minal abdi ma lam yugharghir. Allah tidak akan menerima tobaik seorang hamba sebelum Allah tidak menerima tobaik manusia apabilo angok e lah tibo di akuang neko nia. Lah siko angok, ha, tu ndak tarimo tobaik lai, Bu. Tapi kalau alun tibo angok alun, alun tali groho lai, alun sakarat lai doh, ah, masih ditarimo dek Allah tobaik awak. Tapi kalau lah tibo siko konye, ha, ndak bisa tobaik lai doh. Tobaik ajo lai, akuangan ko lah, kecek eh. Ha, pi sabalun angok tibo di situ, masih bisa istighfar, masih bisa barjanji jo Allah, ndak ka maulang lai maninggaan sumbayang, ndak ka maulang lai bagunjiang, ndak ka maulang lai bingik, ndak ka maulang lai sakik ati, ndak ka maulang lai malawan ka suami, Encim. Ha, Encim jan anggak remeh jo urang, Encim. Encim tantang anu, kadang muncuang Encim ko agak bacirik lah rumah. Ha, mano takok pulo bantuak jaleh awak mah. Muncuang ingat. Lah, tu, salasai. Kini kaji nan kaduo lai. Ziarah itu bisuak tigo. Nan partamo, makam Inyiak Syekh Burhanuddin. Nan kaduo, makam Ungku Kali Ulaan. Nan katigo, makam Ungku Buya Ungku Nian Zubair di Pakandangan. Di Pakandangan tu kito mangaji. Caranya semuanya sama. Nan indak buliah mangangko, maambiak kasiak, maambiak batu mejan tu gai jan. Beko bajujuang lo batu mejan urang gaek tu pulang. Ado nan paniang lah cocok tu, ado nan den batu je nan kuik ciek pulang. Ado jujuang tu mejan pulang ciek. Tibo rumah, ah, ko ni batu mejan gaek tu nan kuik je. Panek den dek cocok nah, ingin je nang, den nan kuik batu mejan pulang salasai je. Ah, ba? Mangaisam ko, cek. Ayo, payah na awak ziarah mungkin, cek, kan? Nah, sedangkan, ko ingek nian deh, sedangkan lai ndak ado awak maangkuik-angkuik, maambiak-ambiak, ndak ado awak siriak-siriak, lai dituduah urang jo awak siriak, co. Dituduah urang jo awak mamintak ka pakubuan bagai. Dituduah urang awak manyambah pakubuan gai mandeh. Tu lai dak ado ambiak-ambiak tu nah. Apolagi ambiak-ambiak iko, ambiak itu, ambiak sagalo macam. Ha, ziarah jo nyo tibo situ, "Assalamualaika ya Maulana, wa ya masaikhana, ghafarallahu laka wa lana, wa li walidaika, wa li walidaina, birahmatika ya arhamar. Alah, baco Fatihah, baco Qul huwallah, baco Qul a'udzu birabbil falaq, baco Qul a'udzu birabbin nas. Ah, sudah tu, Allahumma ausil sawaba ma qara'tu li haza saikhi khasatan wa li jami'i masaikhana amatan min takrimin. Lah dapek itu langsung je badoa lai. Ya Allah, barakaik guruku ini. Jan barakaik Syekh Burhanuddin baco bangkang dak awak dia. Barakaik guruku ini, ya Allah, kuaikkanlah iman di da. Ah, itu guno itu nyo awak. Sudah tu, mintalah razaki ka Allah. Ndak ka pakubuannyo minta awak doh. Ya Allah, barakaik guruku ini, ya Allah, lapang razaki, boleh. Barakaik guruku ini, ya Allah, cegah panyakik, buliah. Barakaik guruku ini, ya Allah, tunjuak jo ampun ambo ka jalan yang batua, ya Allah. Main chip jo karajo e taruih. Main HP tangah malam, ndak paralu dek den lai. Ndak paralu dek binian, paralu dek HP. Main hampok, kalapau, bakoa, bajudi, mabuak, adoan ka Tuhan. Nyo ditunjuakan namuah ka, tolong malawan je ka awak tu nyo. Ado lo ko tunjuakan ka je. Masuak sarugo ko, masuak sarugo lah sorang, ami mintak awak ka Tuhan, supayo ditunjuakan Allah ampulai awak tu. Oh, awak ndak mampulai doh tu, awak mintak ampulai ka Tuhan. Ya Allah. Agiahlah awak ampulai, ya Allah. Andai ndak usah, andai lah tuo. Mangalo andai mintak ampulai ka Tuhan. Beko tu andai mintak ampulai ka Tuhan, ko tu sakini balaki, bisuak mati. Samalam je andai tu mati dek laki sakali. Maaf, Bu. Ibu. Iyo, giliran awak lah. Ah, di tu. Di jan awak, baa namo ko, mintak tu nan patuik jo mungkin jo awak. Anak-anak di rantau, ya Allah, lapang razaki se tu buai buliah. Tapi si anu, ya Allah, jahek bana, tembak patuih lah, baa, tu ndak buliah tu. Ah, tu ndak dilarang, ndak buliah tu, tu. Ah, sudah tu awak baru barangkek ka makam ciek lai, tu lo ka doa tu nyo. Barangkek awak tarakhir ka Pakandangan, beko insyaallah tibo di Pakandangan jam 12 tu, jam 1 awak sumbayang luhur berjamaah, sudah tu makan, angkuik nasi, sudah makan kito mangaji. Sudah mangaji, jam 4 beko asar, sudah asar awak buliah pulang lah tu. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, berziarah salah satu sunnah Rasulullah. Urang ka Makkah singgah di Madinah atau ka manga tu ziarah mah ka makam Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Abni Abdillah. Ah, bersalawatnyo, baco salamnyo ka Nabi kalau ka Madinah. Awak nak ka Madinah, dongko ka makam Nabi, ka makam guru. Guru itu waris Nabi. Al ulama'u warasatul anbiya. Para ulama itu adalah pengganti atau pewaris Rasulullah. Makanya, kito ndak tajalang ka Makkah doh, Tuangku. Mungkin kaulaan, mungkin tajalang dek awaknyo ko. Nah, jadi, alengko kajie, setelah kito berziarah sagalo macam, alah basumbayang, lah berpuaso, lah berzakat, lah bernaiak haji, lah sagalo macam awak, mangko kaji nan ado di dado. Ako kaji paham. Kaji tarekat satari, putusan kaji awak. Baa bana awak jo Allah. Baa jo guru, baa jo Allah, dikurah diri di makam itu. Kurah lah batunjuakan ka awak mah, dikurah diri, diindakkan alam. Caro itu, Tuangku. Ah, tu yo nak sumbarang urang je mandanga tu lah. Baa caro mangana Allah ko? Nan bisa mangana Allah hanyo urang nan kenal dengan Allah. Ndak bisa urang sumbarang mangana Allah tu lah. Oh, nyo lah sumbayang, lah poso, lah zakat, lah naiak haji, engko lah tiok hari ka Makkah, eh. Lun tantu nyo bisa mangana Allah lai. Kenapa? Allah tu ndak batampaik, Allah tu ndak barupo, Allah tu ndak babantuak. Baa mangana, eh? Sia nan bisa mangana? Urang nan lah ditunjuakan dek guru Allah itu. Ha, tu khusus bagi urang-urang mangaji tasawuf, mangaji tarekat. Kalau ndak ado batasawuf, ndak ado batarekat, ndak ado jalan kapado Allah, ndak ka bisa mangana Allah. Ha, tu bagi kito, ha, bisuak dicubo tu. Tibo sudah awak mandoa, sudah awak baziarah, ha, mengheningkan cipta, bahaso kalau awak di ulang upacara tu mah. Diam awak samanta, dikurah diri badan awak, dikurah guru tadi, diilangan sado alah, dinyatoan sabalun nyato, diadoan sabalun ado. Ah, Tuangku, nan ado hanyo zat samata-mata. Caro engko, ah, seperti kaji nan batunjuak ando tiok.